Selamat siang. Gua mau jalan-jalan nih ke tempat peternakannya Dayat. Oke, terus kita udah ngapain di sini nih? Kita ngeliat-liat ayam sama soang. Oke? Terus apa lagi banyak? Pokoknya banyak dah, ada kuburan dah, ada pohon. Dai. Siap, Dai. Soang, Bang Dayat. Kalau nyosor, Soang. Ada bebek juga, bebek. banyak. Ada nila, entog. Mau nyari pitik di sini juga ada, nyari pitik ayam tuh. Ini ada lagi piala. Ini siapa, Bang? Piala jagur. Jagur. Ya. Piala nggak bertelur-telur. Oh, iya. Jalu. Ya. Coba lihat jalunya. Ayam. Tuh ayamnya tuh. Oh, iya. Wah, buat kan? Oh, jalu. Udah juara berapa kali deh, Bang? Harus 10 kali, Bang. Bang Yer. Ini suaminya Bang Dayat, ada nila, ada ayam banyak. Wah, suaminya galak kayaknya nih. Oh, soang. Suangnya ditangkap, guys. Kita kasih aja. Boneka tadi, nemunya boneka besar. Pohonnya, nih banyak di sini. Wah, ada. Kita lihat. Milik siapa? Miliknya Bang Dayat. Oke. Remote. Woi, Pakai remote, guys. Bang Dayat, ini ikan apa Bang Dayat? Oh, ini ikan mata belok. Wah, mata belok. Ikan apa mata belok? Mas koki. Oh, mas koki. Ini masih kecil kan? Nah, ini ikan apa nih? Ini ikan apa nih? Namanya ikan butek. Gurame asam manis. Oh, enak tuh kalau Gurame asam manis. Ini nih, ini ini ikan gapi tuh. Namanya ikan tawon kebun. dia bener tawon kecebur. Kita di belakang rumah Bang Dayat masih ada kolam ikan. Kalau ikan lagi, Bang. Bagus lagi. Oh, banyak sekali ini kayaknya nih. Ikannya banyak nih Bang. Ini ikan kuning. Ikan kuning, mana ikan kuning? Oh iya, digoreng enak sih, Bang. Ini nggak enak. Oh, nggak Ini enak. cuma buat hiasan. Oh doang. iya, ikan hias. Ikan hias ya. Nah ini ikan pucung. Ikan pucung ada? Ikan oren-oren. Ikan oren-oren namanya. Ini Terus ikan bagi Bang? layang-layang nih. Bagus nih. Ikan layang-layang. Ini kan? Oh iya, Bang. Maksudnya, Bang. Oh, ikan Ini layang-layang. jual juga, Bang. Oh ya dijual nih. Oh, dijual. Kalau mau beli datang mari Di mana nih, Bang, alamatnya, Bang? di Jati Makmur, Pondok Gede Bekasi. Oh iya, oke. Peternakan ikan Bang Dayat. Jangan lupa mari. Jangan kembali. Banyak banget ikan-ikan ini. Ini ada pun jeruknya juga, Bang, jeruk kani, Bang. Nah, ya. Cakep ini. Oh, jeruk purut, Bang ya. Oh iya. Ini ikan buncit nih. Kenapa, Bang? Oh, buncit. Ikan perut buncit. Wah, ikan perut buncit namanya. Wah, iya. Kayaknya lagi hamil nih. Ada yang begitu. Oh, begini. Oh iya. Namanya ikan perut buncit. Ini masih punya Bang Dayat juga nih. Masih punya Bang Dayat. Waduh. Tuh, cupang. Kali ya. Ada lohan. Jepang. Lohan. Lohannya banyak nih. Oh, ada yang lagi ngedok tuh, Bang. Iya, ini lohan. Wah, ada juga. Nih. Lohannya. Iya. Wah. Gua masih di rumah Dayat. Gua ngeliat Tidak juga banyak punya burung nih kayaknya nih. burung nih. Burung Ini apanya nih, Bang? hitam putih. Tembut ya. Namanya apa tahu namanya? Wah, Emang iya. ada ngerti. Kita mah. Ini udah juara belum nih, Bang? Nah ini lagi
Oh, nggak pakai lombaan, nggak dibuat lomba. Iya. Harganya mahal nih. Berapa bang? 10 juta. Oh iya iya. Kalau ada yang itu beli berani boleh bang ya? Wah, boleh ya, ambil. Iya iya. Ini Ini apa nih bang? pala kocok. Kalau kocok. Nah, lihatnya palanya kayak kocok. Suaranya cakep ini bang. Wow, kayak kocok bunyinya kan. Wow, menurut kan? Oh iya iya. Hijau. Daun Apa? hijau, burung daun hijau. Belum dari hijau. Nah, itu lihat ya daun burungnya Oh, hijau. iya, iya. Hitam. Cakep juga bang ya. Wah, ini harganya mahal. Iya. Iya. Berapa Dijualnya bang? 1 miliar. Wow, mahal sekali. Mahal. Iya iya. Makanya cuma pisang doang. Selain ada ikan, bebek, buset burung Ayam. tadi, ayam udah banyak. Masih ada burung dara. nih. Oh, banyak burung dara. Tuh. Ini juara. Wih, banyak burung darahnya juga nih. Ini udah pernah juara tuh dia. Yang mana bang yang juara bang? Burung-burung ini nggak bisa dibuka. Wih, ini kayaknya terawat sekali nih bang. Nah, ini lagi nelorin nih. Oh, ini lagi ngelor. Ini burungnya nih. Burung dara. Ini udah lagi sparring lagi sekolah gak bang? Buset tuh. Banyak. Nih Agi nih burung bagus nih. Oh iya, ini burung apa nih? Ini namanya burung reggae. Reggae. Ini warna-warni soalnya. Dia karaokean tuh. Jadi kalau sini kalau mau dengerin musik bisa. Ada juga. Ada nih. Wah, iya ada soundnya juga nih bang. Jadi burung-burung Enak. ini. Oh bisa, iya iya iya. Burung-burung Terhibur. terhibur. Hmm. Dengan lagu-lagu kita nanti. Oh iya iya. Oke oke. Jadi dia juga punya pohon apa? Pohon bembem. Weni. Wow. Oh iya. Ini Dikit dari lagi, buah waktu kecil. dikit lagi berbuah nih, udah berkembang nih kayaknya. Wah. Pohon dari kecil nih pohon ada. Gua belum lahir kok ada lagi. Pohon-pohon ini daripada buah. Oke, terima kasih. hari ini. Terima kasih udah ngikutin perjalanan kami. Oke, sangat menyenangkan ya. Sangat memuaskan. Subscribe. Jangan lupa di subscribe dan like. Komen yang bagus-bagus, oke? Nyalakan tombol lonceng. Jangan lupa loncengnya di klik. Oke. Assalamualaikum Kuilah, warahmatullahi dengoy. wabarakatuh. Sampai jumpa besok.